Sada. Napalabas, iti panagawid ni Don Amado. Kinasarita na adagos ni Albert, maipapan itirik na daytoy ken ni Misty. Ngem kaskas di an naupay ti Don, iti insungbat ken kuana ti anak na. Iti sabali abangir, magagaran ni Misty iti banag, iti ipapan ni Dan, iti balay da Albert. Nalaos met ti suron ni Doña Caridad, gapu iti panangsa nga ili ni Albert, iti gayem na anidan. Awan tinaramidan ti Doña, tadi namet kabailan aparitan ti anak na. Adalumen ti rabii, idi nagpakada ni Dan. Nadlaw nga rod ni Albert ang nakariing paylaeng ni Laika. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti nobela tayo ang napaulwan. Sada! Apa yan nakaring kapaylayan, Laika? Indalimanag ko pa'y ngamin ti amin nga inaramat yung ni Sir Dan, Albert. Kasta ka di. Juan, amo ka saan ka na irwam nga uminom? Iso arumbang laan na ginanaka kuman. Rabi iuna yan. Albert, ingka ginanan. Adalo man ti rabi di mo't adapay trabahom no bigat? Laika. Albert, apay nga inigamam dagiti imak. Laika. Albert, dagiti imak. Ay, Anya ti kayat mo nga ibaga? adalo man ti rabi, Laika. Aginanakan. Albert? Alan, saan narumbang nga abusun ti pagim? Ingka ginanan. Tarabi una yan. Kajak pala makaturong nga aging gaita. Saan ama puna si ti panunot ko ti panangputput ni Albert kadagiti imak? Ada kayat na nga iba ka, ngam di na intuloy. Agayat ka di kanyak ni Albert. Kayat ka di asawan day Joy. Nga agpada kami ka ni Albert iti marikrik na. Diyos ko, daytoy ariknak ti manglaplapod kanya. Tapno pumanawak ditoy. Kayat ka di asawan daytoy. Nga damot lagayam serbi ti panagtalinaid ko dito'y balay ta Albert. Aglalaok tirik na kita. Diyak maawatan noon niya ti mapaspasama kanyak. Nakaragragsakak. Ngam adalat tamot danag ko. Talaga nagpaidumat tirik nak. Laika, maturog kan. Itay ka pa'y abalikid di taidam. Maturog kan. Tani, rabiin. Juan, nana si Mang. Kumusta ti pagnam iti rabi Dan? Diyakon na oray ti awag mo kat. Nakatulog ka. Kat iti nakapuot agsapan. Ngam awan mo tinagrehistro nga awang mo iti cellphone ko. Talaga adikan inisturbo pa'y Misty. Adalam nga minan ti rabi idi pimanawak iti balay da Albert. Kat, anya tinapasamak. Padamagan na ka. Kayat ko amaamuan no anya tinagbanagan ti amin. Kas itininam na mata. Nagbaligi ak, Misty. Anya, agpaiso, Dan. Imbagak mo't nga minan ken ka. Imposible ang mapaayak. No kasta, naamuam dagiti kayat ta amaamuan? Saan nga amin? Ngam dakkal ti maitulong dagiti na amwak. Tapno inot amalugi ti negosyo da Albert. Kasta ati kayat ko. Imbagak tomot ngamin ken ka, Misty.
Agtalag ka kanyak. Saan ka amapaay kadagiti planom? Basta agtalag ka kumakanyak. Rabi iuna yun, idipimanaw day jay adan. Saan ka di, si Mang? Wen, senyora. Numaminsan nga umaypay day jaya. Laukamon iti sa bidong ti isagana maparakan kwa na. Senyora? Mabuisitak iti day jay adan. Anya nga taaya ti ginagara na ni Albert? Senyora, aggayam da senyorito Albert, kanserdan, sipud pa'y idi agad adal da. Saan ka di? Nga umdas arason ti panagin niliw da nga aggayam? Adula amin day ta iliw-iliw nga ibagbagam si mga. Agin niliw da, kat agpada da alalaki? Diyo ko maikan iti sabali aka ipapananda ito, senyora. Ang apay ngay da senyor Amado, kan Don Fausto. Anya. Nasingad da iti tunggal maysa. Di mo nituloy ti kayat mo asawan si Mang. Tama nga numatibag ka. Sumardeng kan. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo dito opisina, Sir Fausto. Saan abaybayan ni Ma'am Misty ti negosyo yo? Nasayat no kastadan. Da kayo, sir. Kumusta kayo? Nagbakasyon kayo kano kuna ni Ma'am Misty? Wen, adag dito resort. Kaya't ko ti agaliwaksay. Nasayat dayta, sir. Para iti salon at yo. Awan gayam dan. Tinawagan ka. Tada na lipatak nga ibilin kan ka. Anya dayta, sir? Sarakam ni Amado. Ha? Apay, sir? Dumngag ka na imbag iti bilin ko. Iti kasta. Ammom ti ibagbagam kan ko na. Ha? Wen, sir. Sige lang. Dumdum nga gak. Aging ga ita. Kasla maitay tayo kakpay lang iti panagriknak. Talaga saan ang mapunas iti panunot ko tinapasamak iti rabi. Ad-adda itan nga adarason ko. Tapno jak pumanaw dito eh. Uray saan nga intuloy nga insawang ni Albert Dejay. Amok nga ay ayatan nakmat. Talaga na itumtuma tirik na kita. Anyat mapaspasamak kan ka, Laika. Ay, si Kamat, nana si Mang. Apa niya kikitutan nak? Saan ka akinigtot? Di mo lang nadlaw tiya asidag ko kan ka. Gapot takas lamot ngamin agar arapaap ka anakasapsapa. Anya ayati mapaspasamak kan ka, balaasang ko. Ala, awan nana si Mang. Sigurado ka? Patsandak ko ma. Awan ti madi mapaspasama kanyak. Naragsakak laang. Nakaskas da awan. Apay kasta tibilin kan kani papa? Idin to tamabalin mat nga awagan nalatan ni Tito Amado. Kat ibaga na ti amin. Misty? Kasla adda ti sabali ang mapaspasama ka. Anya ti kayat mo asawan? Dakpay mo, Dan. Ngam sabali ngamin, tagparparik na kanyak. Ha? Kayat ko nga ibagam kanyak noan niya ti reaksyon ni Tito Amado. Apaman nga ibagam kan kwa na tibilin ni Papa. Nalawag ka di, Dan. Wena. Apay kidin ajak ibagakin ka. Nasaysaya atin tinalawag ang salitaan. Diyak kayat nga agilimad ka kanyak. No planok ti agilimad. Saan ko kuman nga imbagakin ka? Tinyawag ni Sir Fausto. Ne. Kabarbaro da ito yung numero Sino nga tada ito eh? Sana naka-phone book kanya? Hello? Sir Amado. Naimbag nga oras yo. Sino da ito eh? Ni Danda ito'y, sir. Tigayam ni Albert.
Agpapayak iti kumpanya da Don Fausto. Dan, si kamot gayam. Anya ti may paay ko. Mabalin ka di nga agsarak tayo, sir? Ha? Wenno, oray saklatan ti umay dita balayo. Tapno saan kayo na mataktak, sir? Napatagsakit di ti gagaram kanya ka, Dan. Wen, sir. O sige. Tangayawan mo tinapatag nga si kaswag ita. Urayan ka nga rod dito'y balay. Kaya't kukuman ti agawid. Ang nasken alapdak ti bagi. Agtalinahadak pa lang dito resort. Tabarang iti kawan ko iti poder ni Misty. Ket kailiw nak ti anak ko. Ay, madlaw iti panakisarita na kanyak. Akaslakit din pa sa komplemento laangan ti amin. Iso adituyak pa'y laang. Ika kumakalapdan ti riknak. Ti iliw ko na. Tapno maamiris na akasapulan nakmet lagayam ti anak ko. At dala dito'y idirabi. Umay mananday jaya tao? Karidad, mabalin ka di. Saan mo ta siya tigagara na kahit? Siya tinawagan na. At da kano napatag nga ibaga na kanyak. Papaibaga kano ni Fausto. Kat namati kamot. Apay kumadyak mamati? No adda kayat ni Fausto nga ibagakan ka. Mabalin na kamot nga awagan. Ha? Iso addi ka man palukloko iti dayjay adan. Karidad, di ka basta panunot latan iti kompormila dita. Bayang makasaritak ni Dan, apaman ang makasangpet. Amumlay ka. Sabali at talaga timadlaw ko ka. Ha? Anya ko ma, nana si Mang. Naidumdo mga minti kinaragsak mo, balasang ko. Masirayak kadagiti matam tinagpay do maaragsak amarikrik-nam ita. Agpaiso dayta, saan kayo ang nagbidot? Kunak tumat kat. Apay, anya ti makagapo. Rumbang ka di nga da makagapo, tapno agbalin ang naragsak ti tao, nana si Mang. Katuan alangan mo't anaragsak kalatan nga awan mo't ti rason. Basta, di yun amwen. Tinapatag kat naragsakak. Saan ka di? Sa bagay mo't kit di Ala, jakon ipilit nga amuan no di mo kayat nga ibaga. Basta ti makunak kat kastoy. Di ka unay pailuyos iti kinaragsak mo. Taamangan kit din no ti kasaruno dayta kat nakaro aladingit. Ha? Nana? Saan tayo matkit di nga idawdawat, Laika? Ngam kasayaatanen tay kanayon anakasagana ka. Kas tagayam tibilin kan ni Fausto. Wen, Sir Amado. Sir Amado. Anya ka di ti mapaspasamak. Dan. Sigurado ka kadi nga awan timbagbaga ka ni Fausto. Talaga tila ang ginagaram dito itimbilin na kan ka. Wen, sir. Ano kasta nga, Rod? Saan na kaya ti amom, amamuam ti amin? Iso apasensyakan, gamawan tinasken nga ibagakan ka. Pasensyakan, Sir Amado. Sige, sir. Patuloyak nga rodan. Talaga gayam adito'y kalata, Laika. Nga oray nakaturpos kan iti kolehiyo. Uwan, Sir Dan? At dayta ka manan. Di nakawagan iti sir kunak mat. Ha? Pangaasim, Laika. Saan asyak ti amom?
Pasensyakan. Nairuwamak nga minan iti kasta nga awag ko kadag iti sa nga ili ditoy. Ket kumusta ka, Mat? Saan taan nakapagsarita o na idinaodi ngay mayak? Taapaman na pinastraknak itigate. Di kan nakita pa eh. Pasensyakan, Dan. Ado nga minti inaramid ko idi. Sa bagay, maawatan ka kit di. Alang araw din. Patuloy akon, lay ka. Sige, aganad ka. Madlaw nga aburido kayo, senyor. Adda ka di parikot? Sibang, Senyor, parikot ka di tiindanon kada kayo ni Sir Dan. jag amuno ibilang ko parikot tuwan no saan. Ha? Ngamjak maliklikan apanunutan. Ngamin, medyo personal. Kasta ka di? Tilang pakas daawak. Mabalinmat nga yawag kanyak ni Fausto ti may papani ti daytoy abanag. Ngam apay binilin na pailang ni Dan. Amangan no addamat na patag arason, senyor. Dayto ti pampanunutek. No anya ti rason, taapay akas jay ti inaramid ni Fausto. Das ka na kanayon amay sprayan dagiti orkidya ni senyora. Tapno kanayon ang napipintas da. Kat day tati kayat ni senyora. Mga noon niya pa'y ti aramidan na kanya. Hoy, sumayat a babae. Senyora? Di ka ba naging uumma? Tagdadata mo't laang as sumayat ka? Senyora? Apay ka di? Apay akas tamot tanti bagbagayo kanyak. Di ka naging didiam mo. Tauray pa'y anya ti aramidam. Rumwarlat ti pudpudno, aburik mo. Anya tinagbasulan ni Laika ken ni Doña Caridad. Gagayem, di uliwayan adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, naklaat ni Laika idi pinutputan ni Albert dagiti imana. Ket imparik na ti lalaki ti espesyal at trato na iti balasang. Adda kumapay kayat nga ibaga ni Albert ngem dinan intuloy. Nupay kasta, umdasan dayta, tapno makarik na iti aglaplapusanan a kinaragsak ti balasang. Iti may sagundaway, napanidan iti balay da Albert ket kinasarita na ni Don Amado. Nasdaaw ti Don, idinaamuan na abilin ti panyero na ti ipapan ni Dan iti balay da. Kabayatan na, naklaat ni Laika, gapo tamakaungunget ngay masideg ni Doña Caridad. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Hoy, sumayat a babae. Ha? Senyora? Di ka man agin uumma. Tagdadata mo't laang as sumayat ka. Senyora? Apay ka di? Apay akas tamot tanti bagbagayo kanyak. Di kan agin didiam mo. Tauray pa'y anya ti aramidam. Rumrumwarlat ta ti pudpudno, aborik mo. Senyora, anya ka di ti basol ko. Apay akas tamot tanti bagbagayo kanyak. Na, naglaing ka talaga nga agin didiam mo anya. Di mo ammo akinasayot ti inaramid mo itay adda dito'y ni Dan. Anya? Ti kunam, jak nakita itay nga agsarsarita kayo? Ha? Ha? Senyora, pangaasiyo. Sana kumamot nga ikasta. Hoy, muchacha! Uray anya ti aramidakan ka. Adda karbengak ti. Senyora! Kukwak ti amin na karbengan. Gapota siyak ti amom.
Iso addi ka kundi sungbat kanyak. Tama nga noan niya pa iti aramidak kan ka. Saya! Laika, anya aya tinapasamak. Apay akas jametan ti imbagbagaken ka ni Senyora Caridad. Dinangran na kapay. Gapo iti panakisarita kanyak ni Dan, nana si Mang. Anya, dayjay laeng ti rason. Uwan, nana. Awanan ti sabali pay. Apay ngamin anak isarita kapay laeng ken ni Dan. Ni Dan ti masidag kanyak itay, nana si Mang. Sakbay api manaw. Laika, Dahito ti agpaiso. Nakababain mo't no jacket din kasarita di tao. Jak laing pagarop. Day tagayam ti pakaigapuan ti pangpabainan kan pangkabilan kanyak ni Senyora. Talaga nagsublin ti sigud nga ugalim, Caridad. Anya manen ti kayat mo asawan, amado. Agdamag ka pay laeng. Anya tinaramid mo kinilay ka. Pinagsasawam lang arudan, kinabil mo pay. Isakit mo dayjay ababaunan? Apay, amado. Korso nadam dayjay amo chacha? Anya. Nagalasan ti lablabidem, Caridad. Ha! Kasta kayo matalalaki kat. No korso na dayo ti babae. Isakit yo. Iso apatsak. Korso nadam dayjay amo chacha. Anyan. Nagbaboy kayo kit din nga agama? Tadayjay pay amo chacha ti pagtatakunan yo. Anya. Ha! Bidot gayam ti pangeddeng ko nga agawid aklaangan ditoy. Jakla ko man nagaw awid, no kastoy matlagayam ti mapasamak. Delikado, Dan. Apay, Misty. Planon samatan at talaga ni Papa apatuloyan ti panggap na nga gabrod kami. Pag ko na amat. Sikan mismo tinag ko na. Kasla nagaburido ni Tito Amado idi imbagam kan kwa na. Anas kan asaraken na ti abogado dakin ni Papa. Husto ak ka di. Wen, Misty. Dayta tinadlaw ko kinkwana. Sakit nagsinna ay itinaunag. Nukas tangaron. Posible amay papan itinegosyo ti makagapo. Saan ka di? Jak sa magustuhan da ito ya. Anya ti aramidam ita. Naskan ngagbalinak mat anasirim. Jak lakit di itulok amatong palti kayat ni Papa. Tadyak kayatan ti mapan ijay abroad. Senyor, pangaasiyo. Amangan no kumaro ti riribok no pumanaw kayo. Simang, Kaasyanda kami kanilay ka, sir. Tsaklakit di kabailan nga ikalilis nilay ka no iso ti pagpupudutan ni Senyora Caridad. ha? Jakmet kayat amaamuan ni Albert dayto eh. Tama nga noan niya ti mapasamak. Amuyo meten, Senyor. Kagura ni Senyorito Albert ni Senyora no adda di na magustuhan nga aramidan dayto eh. Jak kayat amaaddaan iti susik dagiti agina. No patuluyan nyo ti pumanaw ita. Amangan noan niya ti mapasamak. Isong agpakpakaasi akkada kayo, Senyor. Saan kayo apumanaw? Sigurado anakarkaro nga agpagunggan ni Senyora no pumanaw kayo. Amukon ti aramitak dan. Anya dayta, Misty. Surutek ni Papa ijay resort. Ha? Kaduak pa'y lang ang ijay nga relax. Makibandi nga kan ko na. Itikas na, malipatan na ti plano na nga agabrod kami laangan. Adakin ka dayta, Misty. Mayat dayta ang napanunot mo. Iso na lang, takasanon dagitar aramidak dito eh. Siya kung timakam mo iti opisina. Iti negosyo yo. Saan adagiti negosyo mi, ti kayat ko asawan. Ha? Anya ti kayat mo asawan?
Dagiti narugya kon ditoy may papan iti planok ti kayat ko asawan. Ha? Jak lakit ti kayat ama itantan ti planok. Iso ajak mabalin abaybay ang dagiti narugya kon. Siyak metten ti makaamo iti dayta, Misty. Tinapatag. Makapagbanding kayo kan ni Sir Fausto. Tapno saanen ang matuloy ti plano na nga umadayo. Oh, kunak man no pumanaw ka. Anya pa'y lang ti aramidem ditoy, Amado. Karidad. Kundi pang taka a pumanaw. Ngam di mo matgayam kabaulan? Agyaman ka. Tadyak pinatuloy ti pimanaw. Tano pinatuloy ko. Kaawatan dayta ti panagsinatan. Anya. Nalawag tinangag mo, Karidad. Kat sapay lakuma, tadi nakprubo ka rin. Taulitek nga ibaga. Iti sumaruno a pumanawak dito'y balay. Kaawatan dayta, ti panagsinatan. Nana, nalawag anangag ko ti imbaga ni senyor. Ti anya. Iti kano kanito a pumanaw diti balay. Agsinadamatan ka ni senyora. Naimbaglakit din. Tadim ngagkanyak ni senyor. Nana, Hanggang Laika, amok, sikat ipagipapasan ni senyora iti amin. saan ka di pa lang nga umanay tinaramid na kanyak, Nana? Sa bali ni senyora no makapungtot, kunak lang arudan. Talaga nga ipapas na ti sakit tinakam na. Iso anak ka amak. Di kayag danag, Nana Simang. Nakasagana ak. Aklunak no anyaman ti pagbanaga. Nagbiyahin ni Misty. Kaya't asawan dayta. Nawaya akmutten iti amin akayat kong aramiden dito opisina. Saan ak amaag? Tapno agbalinak apaspasurot kenkwana. Nga awan apulos ti magimulak. No agbaligi ni Misty amang tagikwa ken ni Albert. Nasken nga agbaligi akmut amang tagikwa. Iti kinapak nang da nga agama. Uray jakon agbaligi amang tagikwa ken ni Misty. Tanupak nangak ton. Adon to ti kumpet kanyak a babae. Adayo anapin pintas dan tupay ngem ni Misty. Siya kung ti agkit-kit daw iti dispensa ken ka, Laika. Senyor Amado, Pasensyam ko man ti asawak. senyor, pasat ti panagbalin ko ababaonan dagiti mapaspasarak ditoy. Awan nga ron ti rumba nga ikidawan nyo iti dispensa. Ha? Ti amo, mabalin na nga aramidan ti amin akayat na iti babaonan da. Kat dagiti kas kanyak, rumbang na nga agibtor. Una yan na nagtanok kay ti kastaan na saom. Balasan ko. Senyor, Naidumduma ka. Nagturpos kan. Nagunod mo ti kangatwan na pamadayaw. Ngam nagtalinaed ka na pakumbaba. Kat di ka pulos nagbalin anapasindayag. Naidumduma ka talaga, Laika. Nagrigaton ti kastoy. Kaslakid din agmay-may sakon nga agbibiyag. Kapoy ti kastoy ang mapaspasamak ita. Hanggang nasken nga ganosak. Napyan to. Numatungpalan titulagan mi ka ni Amado. Patsek nga ramidan ni Amado ti amin. Tapno mapaanugot na ni Albert. Dinalakid di kayat ama pull out dagiti shares ko iti negosyo mi. Ta siguro. Dakil to ti epekto day jay no. Ni
Misty. At dati anak ko. Ay na, maama kaklay ka. Anya nga tati mapasamak, no maamuan ni Albert ti amin. Awan ti planok amang ibagakan ko na, nana si Mang. Balasang ko. Diyak kayat asyak ti pakaigapan ti ririda nga gina. Isa diyak kayat amaamuan ni Albert ti amin. Sa bagay, no malumpay matkit di as... Ha, Nana, diyak lakit diyak bidot. Ni Albert ti si Mang Pat. ay sus apo. Ay daytoyan ti pagdandanagak. Ingka gumaak nga inring pas ti amin at trabaho ija opisina, papa. Binilin ko matan ni Dan, tay sopay laang ti makaam mo. Tapno danggayan ka iti kaaddam dito resort. Ay na, Misty iha. Nakaragrag sakak ita. Tada ka ditoy. Papa, Amom ka di, nga ay-ayak pa yan tibagig. Diyak mapanunot, no apay anasken ang mapasamak, dagiti napasamakan. Ngam ita, atoy ka. papa, agin joy takit di, kabayatan ti kaaddata dito resort. Kayat ko nga ipapas ti kaaddak ditoy. Tapa man nga agsubdiak iti lugar tayo. Sigurado anak ka-concentrate ak tumanan iti trabaho. Halang rod iha. Agliw-liwa ka dito'y resort. Agaliwak sa ika. Tapno mapunas ti dudukot mo, gapo iti trabaho. Inaramid ni Mama ti kasta, Papa. Jakla ko man kayat nga ibagakan ka. Ngam kasayaatan no siya kung ti pakamuam. Tamangan no ko na amtukit di, ngayon ay unak ti naramid na. Pasensya kan iho. Jak na ikalilis nilay ka. Saan nga mo ni Mama atong balin ti Karina? Iho, Panagkunak. Nas ka na maikan ni Mama iti pagnakman na. anya ti kayat mo asawan, Albert? Kinid daw kun ka ni Mama ano mabalin. Di na ko mapasakitan dagiti kas kanilay ka. In Karina asahan na maulit ti inaramid na idi. Ngam inaramid namanan. Iho, Isarumbang lang ang maaramid ti husto, Papa. Ipatungpal ko matimbagak ka ni Mamang aramidag. Iti kanito nga ulitin na tinagalas nga aramid na. Jakla ko makayat nga aramidan da ito eh. Ngamnas ka na may kan iti bagnakman ni Mama. Tiyam muna siguro kat jak patuloy yung timpang tak iti kuana. Kumdasan dagiti akaws ko. Husto da ito yun nga imutak apumanaw. Tinako na. Nas ka na maamiris ni Mama asan anasayatar aramidin na. Nas ka na maamuan. Albert. Oh. Albert, iho. Mama, Apay nga adda imot mo abag. Sa dino ti papanam? Ada ka di konferensyo? Out of town? awan ti conference mi, Mama. Sa anak mo't nga out of town. Apay nga rod nga adda imot mo abag. Anya ti linaon day ta abag. Kawus ko, Mama. Pumanaw ako. Anya ti aramiden ni Caridad, iti dayta gundamay. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kan itimat direksyon, Jun Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.
Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.